programang magtataon ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar, asin magkapot, gunyan. Uya, ang sa indong makakaiba. Digdi sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Programang Legally Yours GB dapat aram mo kaibanan po si Christine Langabella. Ngunyan na aldaw nin Sabado, Agosto 2, 2025. And mga tugang, ngunyan, Agosto, so iba, maporoon pa sa nanin sa indang klase, and then lalo na sa mga maduman na po sa hararayo, dahil sa harayo na sila mga klase, usually ini sa mga college na. So, from senior high, and then from secondary education to tertiary or college para po abuton ang kanya-kanya nindang mga pangarap o gustong maabot sa buhay. So, ini din usually so panahon na dakol ang nagre-rent. Okay? Dakol ang nag-uupa kasi harayo ang sa indang harong duman sa indang kaklasehan. So, bako lang sa mga nagkaklase usually ang nagre-rent, but even so mga nagtatrabaho o kaipuhan magtrabaho sa harayo sa indang harong or hometown. So, mga tugangon yan, tutukaron ta an manungodigdi sa mga pag-rent or pag-upa, kung ano din ang nagkapira sa karapatan kang mga nag-uupa o tigaapod ta ini mga tugang na lessee. Okay, kasi, or tenant. But usually, pag sa residential or commercial space po na tiguupa, ang apod is lessee. So, there are two parties sa arog kaining agreement, transaction. Ang inot po, or saro dyan, si lessor. Si lessor, iyo inisu, may tagsa diri kang building, may tagsa diri kang harong, ang daga, iyan po ang lessor. And then, ang lessee naman, iyo ito su, nagre-rentan. Kumbaga, nagsusubli kang property or space, harong, ni lessor. So, dakol din nag-a-arise mga tuga na mga problema manungod sa arog kaining klase nin kontrata. Saroon na dyan, ang paano kung dahil nakakapagbayad si lessee sa tamang aldaw nin pagbayad. Kasi let's say, igwa ka mo nin kontrata, tiga-apod ta ini mga tugang na contract of lease, dyan nakapalaog, gabos na sa inyong kondisyon, mga dapat sunod na obligasyon, habang nagre-renta po o nag-uupa si lessee, duman sa property ni lessor. So usually, digdi sa contract of lease, dyan din po nakalaag ang mga important details ng both parties. So pangalan ni lessor and ni lessee, so address ni lessor and ni lessee, so address ang property kung saan nagre-renta o nag-uupa si lessee na pagsasadiri kay ni lessor. And then, yaon na dyan mga tugang sa indang terms and conditions. Gura na kahaloy ang validity kang sa indang lease contract. So, let's say,
ining pagpapasubli ko, kang property ko, duman kay lessee, for a period of 1 year lang. And then, pwede din na mapag-urunan after 1 year, kung gusto pa mag-extend, edi another 1 year. Something like that. And nakalaag din dyan, usually mga tugang sa terms and conditions, sa contract of lease, so specific purpose. So, ano lang ang purpose kang pagsubli kang property ni lessor na tigtutugutan niya na gamiton ni lessee as such. So, let's say kung residential lang or dapat gamiton lang siya as harong, maisaran for the meantime, di ba, or temporarily, then, pwede din itong specifically nakalaag lang duman para daipo baguhon ni lessee ang purpose kang sa iyang paggamit kang property ni lessor. Kasi, may nangyayari mga tugang kung saan ang pinag-urunan is exclusively lang siya, pwede lang gamiton sa property ni lessor for residential purposes. So, dapat iistaran lang. Alagad, may mga nangyayari na tigagamit ni lessee or kang nagre-renta for commercial purposes. Let's say, kinaganing sari-sari store, kinaganing, ano pa usually ang mga ano ta dyan, small and medium enterprises. So, mga kung ano-anong business, kung saan, let's say, nilagan din computer shop. Uso pa bang computer shop? May mga kanya-kanya na kamang wifi. Pero, let's say, nilagan din karinderya, duman, sa property ni lessor, alagad, habo niya man pala na may arog ka to duman sa iyang property. And ang nakalaag lang po sa inyong lease contract is tigtutugutan ka na sublion sa property niya, pero as istaran lang. So, respetuhon po kung ano ang nakalaag duman sa terms and conditions kang sa inyong kontrata. Kung tinugutan po kamo as residential lang, ganito lang dapat sa property ni lessor bilang harong. So, dai pwedeng basta-basta din kung habo ni lessor and kung dai nakalaag sa kontrata nindo na babaguhon mo so purpose or paraan kang paggamit mo kang property po kang ibang tao or particularly ni lessor. Let's say naman kung ang uron nindo is commercial lang, so pang business lang, kaya ka marenta, ito ang gamit mo sa property ni lessor, ang purpose, then dapat yun lang din. Unless nakalaag na duman sa kontrata nindo na tigtutugutan ka mo ni lessor na kung anong purpose, okay lang. So, pag exclusively nakalaag sa kontrata nindo, kung ano lang sa purpose, dapat sunodon lang ito. Pwedeng nakalaag pa dyan mga tugang sa terms and conditions sa contract of lease. So, of course, ay puhan nakalaag dyan, so rent. Okay, ining rent mga tugang, inisugura no ang dapat bayadan ni lessee or nagre-renta, nag-uupa, duman kay lessor, or kung kay sisay man na sa iyang authorized representative, kung gura no ang babayadan and sa manner of payment. So, kung every month ang napag-urunan nindo, gura no dapat every month. And anong aldaw sa or petsa sa kada bulan na dapat makapagbayad si lessee o si nag-uupa duman kay lessor or sa iyang authorized representative. So, kung hinabi din na cash, then cash. Lalo na kung wala man bagang apodigdi sa mga e-wallet diba? Dahil ko lang ma-mention so specific na starts with letter G, yan. So mga tigagamit ng yan, online, paano ba kung wala man ka to si lessor, mahahassle pa siya. So pag sinabi din na dapat cash, then dapat cash, mabayad po kang rent, duman kay lessor, and syempre, dahil dapat basta-basta mabayad sa ibang tao, i-confirm mo na nindo kay lessor
or sa may tagsadiri kang property kung tigtutugutan niya talagang ining tawong ini na iyo ang makuha kang bayad mo. Diba? Kasi baka at syan kaan igwanin nagrani sa indo nagkatok. Ipabayad ka na daan ni ni Chang. Ipabayad ka na ni landlord. Sa ko mo na da itao sa bayad, ako na lang matao sa iya. Ito pala dahil man midbid ni landlord. So, nasayang lang subayad mo kasi bako ka man sure kung authorized representative ba ito ni lessor, ni landlord, ni dahil nga ni gayud midbid ito ni landlord, nagpanggap lang, pero duman ka nagtao kang bayad mo. So, kaipon ta po pirming i-confirm. Okay? And much better, of course, kung yaon man sana din si landlord, si lessor, sa iya directly itatao su tigbabayad nindong rent. So, ano pa usually ang mga nakalaag dyan? Pwedeng may mga ilaag ka mo dyan, mga gusto pa nindong ipalaag sa inyong contract of lease. Depende po yan sa mapag-uurunan between the parties, the lessor and the lessee. Let's say, manungod sa subleasing. Ang pag-sublease mga tugang, iyo iniso tigparenta mo, okay, pangaran niya, siya nasa kontrata, alagad, ining lessee na tigparentahan mo, tigparenta niya man, tigpaupa niya man, so kabanga kang space na tigrerentahan niya sa iba. Naisip niya gayod, para may kabanga ako duman sa renta ko kay lessor or kay landlord. So maray pa, durudakula man ining space, maray pa, ining kabanga, iparenta ko pa sa iba pang estudyante. Midbid ni landlord or ni lessor. So, iba mo pang pinarenta, di ba? Dahil niya nakauron, wala silang contract, tamang duwa lang sa nag-uron. So, kung nakalaag sa kontrata din nindo mga tugang, na dahil nagtutugot si lessor or si landlord na mag-sublease ka or magparenta sa iba na dahil niya aram, then dapat din, of course, respetuhin ito. Kung gusto ni lessor or ni landlord na sa imo lang ipaparenta, sa imo lang. Dahil ka pwedeng mahanap ki ibang kasabay mo na papabayadon mo man sa imo para may kabanga ka. But it depends. It depends kung gaano kabait yung lessor nyo, yung landlord nyo. Kung pumayag naman siya, then wala namang problema doon. But, again, gabos po na dapat gigibuhon nindo as lessee o nag-uupa, kumbaga nagsusubli man sa nakamo, kang property kang iba, maski pat tara mo nindo at tigbabayadan ko man yan, so okay lang gabos sa gibuhon ko, tigbabayadan ko man eh. No, dahil po dapat arog ka to. Maski tigbabayadan nindo, of course, kaipuhan sunod doon kung anong nakalaag sa indong kontrata, particularly contract of lease, and kaipuhan, gabos na gusto nindong gibuhon dyan sa property, knowing, of course, na bako man nindo yan sa diri na property, then dapat gabos po, bago may gibuhon, dapat mapaaram po sa indong landlord or lessor. So, ratsan mga tugang, tutukaron ta, or i-explain ko po sa indo para at least aram nindo, lalo na su mga estudyante ta, mga magurang, na may estudyante na first time pa sana marenta dahil sa harayo na ma-eskwela or let's say nag-graduate na, sa harayo na matrabaho, kaya kaipuhan magrenta. So, kung ano ang sa indo mga karapatan, and then of course, ang sa tuyaman ng mga lessor or landlord, kung ano ang mga pwede ning naggibuhon, kapag nagpapasaway, nagsusutil, dahil nagsusunod sa kontrata, dahil nagbabayad, and nag-expire na sa kontrata, abukang maghali. Kung ano din ang pwedeng mga gibuhon ni lessor or ni landlord. So, uraatsan yan mga tugang, makalihis ang nagkapirang pagirumdom, ang oras, 11:35. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek Ay, nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office Number 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Tayong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Mga tugang, nagbabalik ang programang Legally Yours, GB Dapat Aram Mo. Kaibanan po si Christine Longabella. So, mabalik kita mga tugang sa tiyang topic para po ini again duman sa mga nagre-renta or nag-uupa, both for the lessor or landowner or landlord na tiga-apod sa layman's term, and for the lessee or duman po sa nag-uupa. So, igwa kita mga tugang nin relevant laws
na nag-govern po manungod sa arog kaining transactions or agreements. Saro na po dyan sa Republic Act 9653 or the Rent Control Act of 2009. So, nagkapira sa nakalaag po digdi na in connection as well sa tuyang Civil Code of the Philippines, manungod po sa lease, ang mga obligasyon ni tenant or ni lessee, of course, ang magbayad kang renta. Obligasyon niya ito. Gamiton ang property po ni lessor sa maingat na paagi. And then, dapat po ibabalik niya syempre sa property ni lessor kapag nag-expire na din ang sa indang contract. Or kapag naglabag siya sa nagkapira sa mga kondisyon na nakaspecify po sa indang contract of lease. So, syempre may consequences kapag daiginibo ni lessee ang mga obligasyon niya na ini na nakalaag sa tuyang Civil Code of the Philippines and sa indang kontrata. So, digdi naman mga tugang sa nasabitang Rent Control Act, dapat mahalat po, okay, in 3 consecutive months na dai nakapagbayad si lessee bago po si landlord na pwedeng mag-demand na maghali na si lessee. So, kaipuhan, magtaon ng notice, written notice ni landlord. So, masurat si landlord or si lessor kay lessee na, ika, lessee, na tigpapaupa o tigpaparenta ko sa property ko, sa harong ko, 3 bulan ka na tabi na sunod-sunod na dai nakapagbayad. At the same time, kung dai man giraray magdangog or matagas man giraray si lessee, dai man giraray nagbayad, maski nakalipas na po ang 3 bulan, then pwede ka na mag-initiate ng necessary legal actions against your lessee. So, paano po unan ang pagpapahali or pagpapa-eject na tigaapod ta sa mga arog kaining sitwasyon duman sa lessee? Siyempre, naapektaran na din si lessor kasi dahil niya nagagamit ang sadiri niyang property dahil lang sa pag-sutil ni lessee. Abo na magbayad, abo pa maghali. So, anong gusto niyang mangyari? Gustong angkinin ng mundo. So, kapag dahil nakapagbayad in 3 consecutive months, then pwede na mag-demand si lessor to eject lessee duman sa iyang property. Paano gigibuhon ito ni lessor? Dapat mga tugang, sunod doon, ining tamang proseso na ini ni lessor or ni landlord para dainan po siya mabaliktad ni lessee. So, kaipuhan po ni lessor or ni landlord magpadara din aside sa written notice or let's say demand letter na dapat magbayad ka, nakaspecify duman sa letter kung pirang bulan siya na dainan nakapagbayad, and then pwede din ilag nindo duman sa indong demand letter so specific provisions duman sa indong kontrata manungod sa deadline, kang pagbayad, kang renta, okay? Para ma-remind si lessee kang sa iyang obligasyon and na dai niya ginibo ito. So, demand letter, nakalaag kung gurano na ang sa iyang arrears, na tigaapod, ining arrears, kira na suday niya nabayad. Pirang bulan na. Let's say, kung monthly ang pagpapabayad dito kang renta. So, naka-specify din dyan, of course, so exact amount, kung gurano ang tigdedemand nindo na dapat mabayadan, ni lessee. And kung terminya ining tigigibo, and again,
for 3 consecutive months na, pwede na nindong ipa-eject or ipahalion. Pero bako po ini basta-basta. Dahil pwedeng susuryawan sa nanindo, ipopost sa social media, ipapasupog na na nag-uupa sa daga ako or sa harong ko na ini, sa building ko na ini, maghali ka na. Shoo. Dahil din po pwedeng kukuwaon mo mga gamit niya, iluluwas mo, itatapok mo sa luwas, dahil din pwedeng arog ka to. Dahil din pwedeng ipapadlock mo or ilalak mo. So, tigsustayan niya na tigpasubli nindong space or harong or property. Dahil po pwedeng gibuhon ang mga ini ni lessor or ni landlord, maski pa paghuna niya or maski pa siya din naman talaga. So, nasa tama dahil ginibo niya man sa mga obligasyon niya as lessor or landlord, alagad ini si lessee, dahil man ginibo sa iyang mga obligasyon din. So, maski nasa tama, ang pagdedemand kang mga bagay-bagay, may tamang proseso man giraray. Kasi, kung pinaagi po nindo sa sala na proseso, nagiging sala lugod. Kamulugod sumababaliktad kaan. Baka kamulugod ang kakasuhan kaan ni lessee. So, again, dahil po pwedeng gibuhon ito. And sabi nga no one should take the law into his own hands. So, ipapaagi tayo ni sa tama and legal na proseso kung abo magbayad, abo maghali kang sa indong lessee. Kaipuhan mga tugangin notice to vacate. So, kung mapadara ka mong demand letter na nagpapabayad ka mo, kang mga bulan na dahil siya nakapagbayad, then, pwedeng kasabay na po duman na tigdademand din nindo si lessee na mag-vacate na or maghali na duman sa indong property. And usually, within a period of 15 to 30 days or 1 month, so to give the lessee a reasonable time din, syempre, na maghanap kay malilipatan. So, dahil man din pwedeng, saga maghali ka na. Dahil man din pwedeng arog ka to. Okay? Unless for sobrang compelling reasons. Like kung may involved na life or death threatening situations. Okay? And sa mga arugkaan, kaipuhan na assistance of course kang sa tuyang members of the Philippine National Police, barangay, yan. So, kung daiman, kung ang issue man sana, dahil nagbabayad, pirang bulan na more than 3 months na din, dahil nakapagbayad din renta, or habang maghali, then, iyo po itang inat nagibuhon, surat, written notice, demand to pay and vacate, duman kay lessee. And syempre, siguruhon po na na-receive ini na sa indong notice or letter na receive, nabasa ni lessee. And again, tatawan po ni no reasonable period of time within which si lessee matawan na chance na makapag-comply or kung dahil na talaga, matawan yung chance na mga asikasuhon niya sa mga gamit niya para maghali. Okay? After that, kung dahil man giraray, abo man giraray, nag-demand letter ka na, may notice ka na, dahil na nagbabayad, dahil pa naghahali, then, kung naka-istar po ka mo, sa same barangay, or same city or municipality, pwedeng magrani sa barangay. So, ipabarangay nindo. At least, pag nag-aging una din sa barangay, then, baka lamang pag may intervention na kang barangay, kang chairman, barangay chairman, kang lupon, baka magdangog si lessee duman sa nasambitan ng officials. So, baka pag may intervention ninda, magbayad na or magsunod na. Alagad, kung nagbarangay na kamo, dahil man giraray, si lessee pa ang dagit, may mga nangyayaring arugkaan,
Okay, siya pa ang dagit, dating papahali siya, ano da ang karapatan ni landowner o ni lessor para pahalion siya, 100 years na siyang naka-star dyan. Pati mga ninuno niya naka-star pa dyan. Okay, may mga nangyari araw ka to eh. So, ma-issue na of course in certificate to file action si barangay. Kung talaga na-settle naman. And then, that's the time, mga tugang, na pwede na din mag-initiate ng pag-file ng case po si lessor or si landlord against kay lessee. And anong case ini? This case is unlawful detainer po ang apod, ejectment case ini, unlawful detainer, and tigpa-file po ini sa MTC, Municipal Trial Court, okay, sa Metropolitan Trial Court, MTCC, Municipal Trial Court in cities. Yan. So, basta sa MTC po siya, if-file ang case for unlawful detainer, and eventually, pag nanggana ka sa kasong ini, ma-issue po nin judgment, ma-decision ang korte, MTC Court, na pahalion, okay, na lessee, kaipuhan mong maghali talaga, tabako yan sa imo. Okay? And ay ka nagsunod sa indong kontrata and sa obligations of the lessee under our civil code. Or may tiglabag ka na conditions nindo ni lessor. So, si court po ang ma-issue nin order, si court ang mataram na maghali ka na lessee. So, again, dahil po pwede na si lessor lang or si landlord ang basta-basta mapahali duman kay lessee. Unless, kung nagdangog si lessee duman sa demand letter ni lessor, tapos peacefully naghali na si lessee, then wala nang kaipuhan kaso na i-file. So, nangyayari lang ini mga tugang pag nag-demand letter na, nag-written notice na si lessor or si landlord, nagagad ng tabang sa barangay, alagad, wala man giraray, matagas man giraray si lessee. So, yan po, unlawful detainer. This is an ejectment case. Ini ang case at ipa-file para po mapa-eject or mapahali sa inyong property let's say, ang lessee or ang nag-uupa po sa inyong property kapag dahil nagsunod sa inyong mga obligasyon, and sa inyong mga kondisyon. So, kung ang purpose niya naman mga tugang is not to eject, bako pahalion si lessee kasi let's say, example, dahil pa man tapos. So, sa inyong kontrata, let's say 1 year ang validity period ng contract of lease. And dahil patapos 1 year. Alagad, let's say 3 months na. 3 months na dahil nakakapagbayad si lessee. So, okay man din sa indo na dai-eject. Gusto lang nindo, magbayad na siya. Demand letter din, pinakainot, demand letter, and then kung kayang i-barangay, then i-barangay. Then, kung abo man giraray magbayad, maski nagpaparademand ka na, kang pirang bulan niya na in default na siya, dahil nagbabayad kang renta, ang gigibuhan po nindo is mag-fill out ng form, statement of claim, duman din po yan sa MTC, Municipal Trial Court, kung taga-municipality po kamo. So, tigaapod naman ang case na ini mga tugang, na ma-fall po ini under sa tuyang small claims na case. Siguro pag huna nindo ang nadanangog nindong small claims na case hanggang sa mga utang-utang lang. Pag may gusto kang singilon, small claims. As long as ang amount po na tig-claim nindo or tig-sisingil not exceeding 1 million, malaog po yan sa small claims sa MTC. So, kaiba digdi mga tugang sa small claims ang mga let's say about digdi sa renta, okay, sa lease. Kung dahil nakakapagbayad si lessee,
or si nag-uupa kay lessor, ma-fall din po ini under small claims as long as again, ang amount na tig-claim mo, daiman malagpa sa 1 million pesos. So, duman marani sa MTC Mangiraray, kung ang purpose lang din nindo is makubra ba yan? Makubra so pirang bulan na daitig babayad na renta kay ni lessee. And then, kung mahiling man, ang sa tuyong Honorable Court, MTC, na sufficient man ang sa indong mga ebidensya, yaon dyan sa indong kontrata, may pirma niya, okay? And then, demand letter mo na na-receive niya, notice niya, or gabos pang proof na pirang beses ka na nakiuron sa iya na magbayad na, alagad habo man giraray, then, pag nailing man po ito kang korte, mga ebidensya mo, ma-issue in order naman, in judgment, ang court na nagdangog kang sa indong small claims case na, ikalesi, magbayad ka kaining tigpapabayad sa imo ni lessor. Kung magsabi siya na wala siyang pambayad, hihilingon kung may properties si lessee. Kasi iyo ito ang gagamiton, ipapa-foreclose ito, ibebenta through public auction, then sa proceeds o subenta, iyo ito ang ibabayad kay lessor. Or kung may sahod ka, may ibang taong nakautang sa imo, and then mabayad na, pwedeng i-garnish ito kang korte, iyo ito ang kukuwaon, pambayad din kay lessor. So, yan po ang nangyayari sa small claims case sa MTC. Although, wala man po nin makukulong, because this is only a civil case. Pag civil case, wala man pong kulong, criminal case lang ito. So, wala man makukulong, alagad, kung may mga iingatan ka na ari-arian mo, properties, kung may trabaho ka, business, yan. Pwedeng ito ang mawala sa imo. Kung mapadagos ka pa, na mag-gibo kang sa imong obligasyon, magsunod sa indong kontrata, magdangog sa indong landlord, magdangog sa barangay, sa abogado, magdangog sa korte, o sa judge, then, yan ang mga pwedeng mawala sa indo. Okay? So, sana mga tugang, dakol na naman po kamong naukodan sa tuyang programang unyan na aldaw. And para maiwasan ang mga arog kaining problema, kung ano po ang nakalaag sa indong kontrata, then sunodon po ito. Kasi ang yan naman na tigigibon indong kontrata, the moment na nagpirma po kamo dyan, ibig sabihin, gabos na sasabutan nindo, gabos na basa nindo, and kung ano man nakalaag dyan, the moment na nag-sign ka mo, nagpirma sa kontrata, nagtutugot ka mo. Okay? Nagibuhon ang sa indong parte as provided for or as indicated dyan sa indo po na kontrata. And igwa nga ni na mas wara po sa indong kontrata, alagad tig sasabi mismo kang sa tuyang batas, particularly kang sa tuyang civil code or the Rent Control Act, na dapat iyo ini ang mga obligasyon mo as lessor, ikaw man lessee, iyo ini mga obligasyon mo. So, sunodon po ito gabos. Okay? Kasi otherwise, syempre may mga consequences po iyan. May legal consequences. And dahil na din, of course, magiging okay ang relationship nindo with each other. So, sayang din naman. Okay? So, yan mga tugang ang nagkapira sa mga dapat nindong maaraman. Manungod po sa rights and obligations of the lessor and the lessee in a contract of lease or in a lease agreement. Mag-ingat po sa mga estudyante pa, mga nagtatrabaho sa harayo, na mga nagre-renta po maski sa inn,
Dahil harayo po sinda sa indang hometown, harayo sinda sa indang pamilya. Ini po si Christine Longabella. Mag-irilingan kita giraray sa masunod na Sabado. And gusto ko po pala i-greet. Pero ang beses ko na nalilingawan i-greet si si Ma'am Jane Manrique. Yan, Ma'am Jane Manrique, LGU Ginabatan. Hello po. And sa mga may birthday, ngunya na bulan, August, si Colleen Justine Longabella, advance happy birthday. Si sa ibang army, araw ko dakol mga birthday ngunya na August eh. And dakol din na fiesta ngunya na August. Barangay Anislag Daraga Albay, Barangay Baskaran Ginobata, Barangay Baskaran Daraga Albay. And syempre, happy longgani sa festival sa Ginobatan Albay. Yan lang mga tugang, mag-ingat po ang gabos, and happy lunchtime! Sa indung nadango ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB.